Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan saya Bidan Bari. Di sini saya akan melakukan terapi pijat bayi dengan metode common cold, yaitu untuk mengurangi batuk pilek pada bayi. Mari kita lakukan pemijatannya. Yang pertama, teknik sinus line. Dari atas tarik ke bawah, lalu tarik ke bagian pelipis. Gerakan selanjutnya adalah check raindrop, yaitu memberikan ketuk-ketuk sedikit di daerah muka. Lalu selanjutnya teknik daerah dada, yaitu big lob. Tarik ke atas bentuk huruf lob besar. Lalu untuk gerakan butterfly, dari bawah kita tarik ke atas dengan gerakan menyilang. Gerakan selanjutnya Toby top intracosta. Dari kanan dan kiri kita mulai dari tulang melayang dari bawah ke atas. Lakukan sebanyak 6-7 kali. Lalu gerakan selanjutnya chest raindrop, memberikan kita mulai dari bawah ke atas dari sela iga intracosta. Setelah itu bagian dada bagian belakang kita balikan bayi atau kita pangku. Gerakan selanjutnya adalah back and forth. Lalu selanjutnya gerakan sweeping neck bottom, dari pangkal leher ke pantat. Kemudian sweeping neck fade, dari pangkal leher sampai arah kaki. Kemudian back circle, kita hindari tulang belakang. Kita selalu lakukan samping kanan dan kirinya. Boleh sedikit ada tekanan. Gerakan memutar. Kiri dan kanan. Kemudian gerakan circle over the scapula. Lakukan sebanyak 6-7 kali. Lalu gerakan back Toby top. Di sela-sela tulang iga. Lalu back raindrop, kita lakukan dari bawah ke atas. Ketuk-ketuk. Lalu dilanjutkan dengan gerakan pitching, dengan menggerakkan jari jempol mendorong, kemudian jari telunjuk mengambil dan jari tengah berjalan beriringan. Jangan terlalu jauh, jangan terlalu tegak, ambil dengan sisi 45 derajat pelan-pelan. Selesai daerah punggung, lanjutkan. Selesai daerah punggung, kita balik lagi.
Kita telentangkan bayi, lalu relaksasikan. Relax. Oke, terima kasih.